Engka di bapakna pole majjama, "Mana melo na manre?" Kada ko mucu nanre ko manasse. Engka tu pakkanre ko lamari pura penrekeng biasa tu mu tu tabotting. Aku miki mappeco-peco, maccobe-cobe, engka mo tu lada lambace paje ku kulkas ga sabawa ni kutu. Tu mare paje ko bole-bole makkitau tu e. Tapi dia ko dia apa? Kumi. Ye, ibu-ibu ko salo anu, salo dua makanja maneng, istri soleha maneng. Istri soleha maneng, Pak. Dia balik kong kepada pada itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar alena almarhum Riang, anak kita, saudara kita, kemanakan kita, dan keluarga besar kita. Apapun yang terjadi, naanjurkan itu agamata untuk senantiasa mengucapkan kata alhamdulillah. Tania alhamdulillah gara-gara amateangngi, tania. Alhamdulillah, nasaba magai engka mopi maddeppungeng i wennie, tudang sipulung, mengkalingi aya'na Puang Allah Ta'ala irampe, mengkalingi haddese'na Nabitta ipalettu. Namakkeda Nabitta, attudang-tudangetta cinampe iyewe, maserro lebbi i naiya massempajang sunna 100 rakang. Iya. Bahkan di hadis lain makkeda Nabitta, attudang-tudangetta cinampe, mengkalingi haddese'na Nabitta irampe, aya'na Puang Allah Ta'ala ipalettu, maserro lebbi i naiya massempajang sunna sipuppu wenni. Salawat nennia mappasalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae mancaji akkacoereng riutusu pole Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanae, rigangkanna engkae mancaji akkacoereng. Rigangkanna ri laleng atuo-tuongetta iya gangkullengngi maccuri Nabitta, insyaallah matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala wedding sibawa ri surga pammasena. Iyana nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko meloki missengngi tau ise suruga atau de, iya ko matei tanai bali bolana. Makkeda Nabitta, ko meki missengngi tau salama'i ri kiburu'e, salama tekko suri munri, lolongeng surga pammasena, tanai bali bolana. Tania pasulapa, wattang, iwattang, irijang, ilotang, itamorang, tanaiwi. Iya ko makkeda tau kanja iya tu, ise surugani iya tu. Ise surugani iya tu. Kami mendengar tadi alena Bapak Protokol, alena almarhum saudara kita, anak kita Rian, tau kanja. Dan saya yakin alena tau kanja, magi banyak rekan-rekan anak muda yang hadir. Beliau orang baik, magi, Pak. Nappa ka nangi mabela, baru dalam perjalanan tadi saya lihat berbondong-bondong orang naik motor ke sini dari kalangan anak muda dan lain sebagainya. Nappa ka lettu koro, Pak, wita banyak orang. Laleng atikku pasti tau kanja iya, nanai. Pasti tau kanja silessuretta. Pas maccarita nangi alena Bapak Protokol, dibilang ini anak-anatta tau kanja, silessuretta iya tau deceng. Dan memang terbukti, Pak, iya ko engka acara mattasia, Pak, na banyak orang yang hadir, Pak, itu salah satu tanra makkeda tau deceng itu. Tau mega amala madecenna, tau mega senga madecenna padanna rupa tau. Itu salah satu ciri, Pak, keselamatan orang. Ketua biasa kampung le mattasia, Pak, lama ke pitu-pitu masiba. Iya, lama pitu-pitu masiba, Pak, mattasia wenni. Laleng atikku, ai, to makurang kapa passengeranna iya. Iya, to makurang passengeranna. Tapi ini malam banyak orang yang hadir. Ini salah satu tanra makkeda iya anatta e, iya silessuretta e, iya keluargata e, iya anureta e, termasuk anak yang baik. Magi, Pak, banyak orang yang hadir. Ah, itu nakkeda Nabitta denre, makkeda ko miki missengngi ise suruga tauwe, ko miki missengngi salama tau laleng kiburu'na, tanai bali bolana. Iya ko makkeda bali bolana tau deceng itu, insyaallah iyanatu barakka wedding lolongeng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba, Pak, seandainya, Pak, de'gaga tau tuwoe, manrasa tau matewe. Pak, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mate, iyassempajangengngi 100 tau massempajangengngi, napaggennai tellu sap. Ako de' nagenna 100, Pak Ustaz, makkeda Nabitta, namo 40 mi tau. Iya ko de' nagenna 100, namo 40 mi tau. Paggennai tellu sap. Paggennai tellu saf. Na iyaro tau massempajangngi, paggennai tellu saf. Dan cukup 40 orang, maka di Nabitta wajib suruga untuk alena. Mabela pole paccallang kuburu'e, dan dia akan masuk surga. Makanya, Pak, sebenarnya itu salah satu luar biasanya memang adalah maupai, maupai tau matewe narekko engka mopa tau tuo. Engka tu, Pak, yakko tu mate, engka tu yasengnge dio pattutu. Sebenarnya ini sudah lewat, tapi de'na marigaga. De'na marigaga. Nasaba magai engka mopa tu monrinna. Karena kita semua ini Pak Camat semua. Ya maneng hadir ko Pak Camat manengngi. Camat, calon mate. Calon mate semua, Pak. Ya'ti baghtatan, itu, Pak, amateangnge datang tak disangka-sangka. Rigangkanna jamaah sekalian, yako pole amateangnge, Pak. Makkeda gurutta, engka tu yasengnge dio pattutu dari ku dio to mate, Pak. Iya ko iya, Pak, napake tau dio pattutu e, insya Allah mabela pole paccallanna kuburu'e, mabela tiapi neraka. Dio pattutu, Pak. Dio paccappureng, dio sudah pappana sangi tauwe. Keganna rupa yaseng dio pattutu, sebenarnya, Pak, Pak disanga make lopi, lopi makanre guru, nampa napagguruki panrita. Tapi malam ini saya kasih tahu, ya, di nomor tiga, ipallabba maneng, Pak, Pak disanga makkokkoe. Siapa-siapa mau amalkan. Keganna rupa dio pattutu, ikuburi dio, Pak, engka dio pattutu yasengnge dio eppa sulapa. Pekko carana ro? Pertama, ibodo, ipalengangngi na iboloi. Pole yawa lo yase. Bahkan makkeda panritata, massambekoki. Nappa ibaca, "Ghufranaka ya Allah. Ghufranaka ya Allah. Wa ilaikal masir." Nappa ipalengki kanang. Aga ibaca, "Ghufranaka ya Rahman, wa ilaikal masir." Nappa sipalengki kiri, "Ghufranaka ya Rahim, wa ilaikal masir." Nappa si ipatuda-tuda cedde, supaya wedding le bolong ko. Ya, kesana jaru patuda mo. Ya, supaya wedding bolong ko lekka ni monri. Nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rabbana, wa ilaikal masir." Iya mero Bapak beda, "Ghufranaka ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rabbana." Pada-pada mero monrinna, wa ilaikal masir. Makkeda gurutta, ku iye pake, iye ku iye pake, dio pattutu ito matewe. Barakka ero insya Allah mabela pole paccallang kuburu'e, okko matu seri monrinna Puang Allah Taala, lolongeng surga pammasena. Iyanatu naseng Nabitta, "Al-mautu ya'ti baghtatan." Kematian itu datang tak disangka-sangka. Rigangkanna, Pak, nasaba itu amateangnge datang tak disangka-sangka, passedia laloki bokong lisu lo pammasena Puang Allah Taala. Passedia laloki bokong madeceng, lisu lo pammasena Puang Allah Taala. Kega bokong kaminang madeceng? Makkeda Puang Allah Taala, "Wa tazawwadu." Abbokongngi. Fa inna khaira zadi taqwa. Sikanja-kanja'na bokong, amitaureng lao ri Puang Allah, takwa kepada Allah. Ini niri pappesangkana, ipigau'i parentana Puang Allah Taala. Amala sunnah, Pak, de tu le pigau maneng. Iya. De tu le pigau maneng, Pak. Na ustaz de to. Iya. Nulle, Pak, tuju sempajang duha, sempajang pennisi, maderri de natuju. Nulle tuju sempajang witri, Pak, maderri si sala laingnge. Tuju sempajang witri, tuju sempajang tahajud, tuju sempajang duha, maderri si sholat sunnah rawatib si de natuju maneng. Tuju si sholat sunnah rawatib, maderri si puasa Senin Kamis si de natuju. So, mega acara botting. Iya. De le patuju maneng, Pak. De gaga tau le patuju maneng, rigangkanna makkeda panrita, alengngi tauwe najamangngi sesa. Piko yaseng, Pak Ustaz, najamangngi sesa, ko engka tau, oh, iya, rajin tau mabbere jama, lo masigi massempajang. Alengngi lipa. Setiap napake tu lipa massempajang, engka malata mannennungeng. Alengngi songko, alengngi waju koko, alengngi sandala, napake mabbere jama, napake massempajang. Setiap napake itu gagepa, mengalir terus pahalanya untuk kita. Makkeda Pak Ustaz, ibagi dua sihatu, de. De ni bagi dua, Pak. Lengngi tawata, letti tawana to makkeamalae. Pak, engka tosi maderri makkeda Pak Ustaz, kure sihatu appalanna, Pak, tabbagi dua, de tabbagi dua, Pak. Mega ladde napassadiangngi amala Puang Allah Taala, lengngi tawata idi massidekka, letti tawata idi makkeamalae. Makanya, Pak, aja ni di jama, maneng jama-jamang, alengngi tau jamang sesa. Makanya jamaah sekalian, tapi biasa to engka kampong ri macceramah, aja napoi kabupaten aga. Engka ba Pak Imam molli ka lo bolana. Pak Ustaz, loki nasa boleh jokka-jokka. Woi, lona rupa. Woi, lokka lo marinna. Allah, ega pasongko. Ih, mage songko, Pak. Lo hitung-hitung, Pak, nulle sekitar 70, 80-an. Iya, mega, Pak. Nakkeda Pak Ustaz, iya songko e Pak Ustaz e nappai, depa nakan, depa nakan 10 lo pake Pak Ustaz. Magai nasaba ero naseng Pak Ustaz, ka songko bekas nalenga tauwe. Ya ko engka mate Pak Ustaz, sinaro songkona tau mate nalenga. Na iyaro tau mate Pak Ustaz, iyaro megangngi mate, nomoro 7 mina nomoro 8 songkona. Na iya Pak Ustaz, ulukku nomoro 4 mina nomoro 5. Jadi iyaro Pak Ustaz nasa songko ini gaga. Jara nasa upake, iya megangngi monro ko nasa lemari. Iya monro ko lemari, jadi upalai aja maya kada. Iyaro Pak kutu engka keluargata mate, aja na napake bekas talingi. Alessisengngi di, nappa tabawa Pu Imang. Podangngi makkeda Pu Imang, engka diwalingngi 1 juta misalnya. Idi mani, tallangngi pakeang sipasang. Sandala, wajaju, lipa, yarega salara, bajaju, songko. Satu set, tapake massempajang Pak Imang, tapake beribadah. Insya Allah Pak, setiap napake itu mengalir terus pahalanya untuk anakta Riang. Mengalir terus tambahan pahala Pak. Amalana Bapak matteru-teru itu amalana, mannennungeng setiap dipake. Pikuni Pak Ustaz ko de nallangi Pu Imang, ale namanya itu matu icalla. Tette ni dia amalata mannennungeng Pak, apa niat lettu. Lettu ni niat Pak, nasaba itu amala Pak, ki niat. Masih nang amal siki makkeda de, aga ko de nallangi de napake. Tette ni Pak lettu amala, apa makkeda hadis e, innamal a'malu binniyati. Sesungguhnya amalan itu tergantung dari niat Pak. Demi ko de ko sempajang untuk dia tu manniat bawang. Manniat bawang nappa cuku nappa cenga selesai de. Harus Pak ada gerakan, harus engka bacaan, harus engka paringerang. Ko sempajang. Rigangkanna Pak, saking luar biasanya Pak Tidi, iya ko purani manniat Pak. Contoh, manniat ni melo masigi e. Mini palo masigi, engka tu amala. Awi, kama apa ni atau na masih ke api jambang. Mege lo masigi massempajang, aja ama mattangangi, mattakabbere na saja tu ciri. Na tu makale, jadi peko ni ko makkeri lima sekali aja na tolong sigi. Icata ni pole malaika e Pak itu amalan berjamaah. Nasaba niat e lettu ni. De na jaji makkeda tu manniat terru na pale. De na jaji. Sininna tama teppa na Puang Allah Taala. Alena anakta, alena silessureng selletta, alena keluargata, anakta meninggal dalam keadaan sakit. Iyaro Ummu Salamah Pak menghadap ko Nabitta. Ya Rasulullah, masemmeng aje, malasa ka dega ulle jama. Aga naseng Nabitta, "Eh Ummu Salamah, pura dega misseng makkeda iyatu atanna Puang Allah Taala narekko nakennai lasa, nasabbara moloi itu lasae. Nasabbara moloi itu lasae." Makkeda Nabitta, iyatu tauwe pade lao na bessi taissengeng ipella. Iya ko engka Pak bessi taissengeng ipella, de engka opa ga taissengenna monro, de nagaga Pak. Pede mettai malasa, pede mettai ipella itu bessi, pede mega taissengenna, taddenna, maddenna, de ga tabbarra-barra monro maneng, tabbarra-barra maneng de gaga monro. Pada toni itu jemaah sekalian, ko nakennaki lasa naluru sabbaraki, moloi ritu lasae, itu merupakan pallollo dosa Pak. Iya ko de naga dosana Pak, tauwe kattami suruga. Ampe itu Pak, anana'e yang lahir 120 hari kehamilan atau 4 bulan Pak dalam kandungan, iya mate Pak sebelum balig, sebelum balig dia meninggal, itu Pak anak wali sana. Magi Pak istilahna anak wali, nasaba iyaro anak de namelo tama suruga anak dari korea cito motonna, terutama makna. Ampe itu Pak nakategorikan te anak wali. Ampe Pak tauwe mega to tu tau sukkuru. Miki seddi makkeda sukkuru makalele tui. Iya Pak, miki kan sukkuru kan makalele tui seddi kada, oi sukkuru ya mate anakna. Mega to Pak to makkeda selain sabar, harus tu sabar Pak, karena paccoba. Nomor 2 Pak tu sukkuru to. Aga tu sukkuru magi Pak, nasaba de engkana Pak janci tama suruga, nasaba ero anak-anak malolota mate. Iko misalnya Pak, ko anak yang baru ini masih belum balig, 120 hari kehamilan sampai balig itu 13, 14. Iko mate Pak, itu termasuk anak wali. De namettama suruga anakna, ko de nalenreng tomatoanna. Terutama emakna. Terutama emak Pak. Magi Pak emak. Memang luar biasa itu wanita Pak. Memang luar biasa itu wanita. Makanya wanita itu derajatnya tiga kali dibanding laki-laki. Ampe makkeda elongnge, "Ibu, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, dan menyusui." Luar biasa itu wanita, Pak. Biasa minta ita makkunrai, Pak. Woi, luar biasa kelebihannya. Dari matangangi manasu, masessa tui. Matangangi masessa, masarri tui. Matangangi masarri na jaga ti anakna. Matangangi na jaga ti anakna sempat tu Facebook. Iya, sempat mau Facebook, Pak. Tapi na tuju maneng mopa jama-jamanna de gaga salah, de na makkunanrewi, de na jalang mesin cuci, tuju maneng, Pak. Luar biasanya itu wanita, Pak. Makanya Rasulullah itu ketika kedatangannya diutus oleh Allah, mengangkat wanita yang dulunya dikubur hidup-hidup, makkunrai, Pak. Ilemma tu to makkunrai, Pak, riolo. Tapi engkana Nabitta, wanita diangkat derajatnya, harkat dan martabat wanita itu ditinggikan. Makanya, Pak, beruntung sekali kalau kita wanita dengan adanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu saudara hadir, saya kembali, anakta tau deceng, tau kanja. Ampe makkeda Nabitta, iya ko engka tau mate, paui manenni sininna decengenna. Iya ko engka pe kekuranganna, aja natapaui. Apa namo maga, Pak, kanjana tauwe, pasti engka kekuranganna. Namo maga jana tauwe, pasti engka decenna. Tetapi makkeda Nabitta, ko engka tau mate, aja namurampe kaleleanna, aja namurampe kekuranganna. Iyanatu bawang sininna decenna mupau maneng. Sempajangnge siaga rupa, Bu? Bu, siaga rupa sempajang, Bu? Ko iya, Pak, kaji itu sempajangnge, patang rupa mi. Patang rupa mi, asa diwita sempajangnge, Bu. Siaga rupa sempajang menurut ini, Bu? Ko iya, patang rupa mi. Nomoro siddi, sempajang wettu-wettu. Iya. Nomoro dua, sempajang kega pa wettu. Kena kapan kena. Nomoro tellu, sempajang pettu-pettu. Nomoro eppa, sempajang lima wettu. Iya, patang rupa mi sedding. Tapi na iya pattellue, de to kada saleh. Demi natuju. Iya, lain itu, Pak, bahasa no. Kada saleh sebagai natuju, Pak. Lain. Sempajang wettu-wettu, wettu-wettu, Pak, makkajuma pi tauwe, yarega malleppa pi tauwe, kalau si tau. Tapi itu syukur, Pak, melo mo massempajang. Engka nanti bilang, ih, mapa kecuali de. Iya, kada de tau mesti kada salang aku imang, salang-salang mui. Maka moto nara mega, Pak. Maka itu ya sedih sih, Pak, de nulle, maka ada tetap berubah total, de nulle, Pak. Iya, wettu-wettu. Engka to sempajang, Pak, kega pa wettu. Kega pa wettu. Sebenarnya de nassempajang. Tapi kan ketemunna, weh, iro temui, Pak, passempajang. Massempajang temui makaleleang. Asa de maccio massempajang. Maccio ti, Pak. Lei jupang dapat si dioto. Lei pamana te massempajang loro. Makaleleang aja. Ko de to leppa ma ini bawa. Leppa ti, Pak, massempajang. Massempajang anu, Pak, kega pa wettu. Kega pa wettu. Engka to sempajang, Pak, pettu-pettu. Sempajang mageribi de si issa, Pak, matakku pole majjama, nala si tinro. Massempajang issa, tapi de si nassempajang subuh, Pak, natakku pole makkandang. Iya. Iya. Tapi mak dewa kenapa sali? Makkeda mak depa natuju. Tu syukurna, Pak, engka modding bilang. Syukur ni. Tapi iya, Pak, ko megi kaminang tuju, kaminang salama, Pak. Kaminang tuju sempajang lima wettu. Lima wettu, Pak, mannennungeng. Lima wettu mannennungeng. Bahkan sebenarnya, Pak, suruga itu maka je lomo suruga, Pak. Nabi menyampaikan kepada kita, Pak, itu suruga sebenarnya malomo, Pak. Apa mega toje itu tau dari petassela-sela kita, weh, maka neraka, ko neraka, neraka, boy. Makanya kita mujallu te neraka, maka ini minta suruga maka gampang. Selesai de, Pak, neraka yanu. Weh, neraka yanu, weh. Iko gaji itu panitia hari kiamat. Mana kita mujallu te neraka, na Nabitta, Pak, makkeda suruga magampang. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pura massempajang subuh, nabaca Quran surah Al-Ikhlas ke-10 dari pura massempajang subuh, ibangungang istana ku suruga. Iya, Pak. Dan pahala dia bisa menanyi suruga itu. Pekko-pekko de nassempajang, Pak Ustaz, nabaca wammi, kubangi tai moto ni, pesa dinne baca Al-Ikhlas ke-10, tetangke istana bangungang ku suruga. Demi natama. Kak, dege goncinna. Kak, itu sempajang, Pak, goncinna suruga. Goncinna suruga. Jadi, ko dege goncinna, Kak, itu tama. Tapi engkami bangungangnge tama. Engkami istana ku suruga bangungang, demi itu tama. Nah, makanya perlu ya punya goncinna, tappunnai goncinna. Iko pettu-pettu jolo taroni, iko wettu-wettu jolo taroni, pigomui. Makkumotu nara-nara, Pak, lima wettu. Tapi kanja'na, Pak, aja amma, aja amma, ha, aja amma nadapi, be. Cok, ina depa na lima wettu kanja'ni pigoni. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gampang ladde suruga, Pak. Iya. Bahkan engka, Pak, tau kaminang matanre matu bangunanna ku suruga. Kaminang makanja bangunanna ku suruga, Pak. Makanja pi na iye nange to mabbaca Al-Ikhlas dari kuburan masuk bilik subuh. Keganne ro, Pak, to majjenne memeng nappa lo masigi e. Majjenne memeng ko bolana. Man tawadda'a fa ahsana wudu. Maka Nabitta nigi-nigi majjenne ko bolana. Sikanja-kanjana jenne, nappa manguju lo masigi akkattami abbere jama. Iyetu ibangung istana suruga kaminang matanre. Tapi engka pa yase pi, Pak, naiye. Yase pi sibawa Nabitta. Keganna, Pak? Manessa tuju, manessa tuju tapi de newa. Manessa tuju tapi de newa. Iya. Manessa cocok haja sebenarnya, tapi ai sidi asa di ulang panjang lebbi mangalai. Iya, lebbi seddi mangalai. Iyanatu, Pak, tau ibangung istana ku suruga kaminang matanre. Paling makanja. Tapi engka pa luar biasa. Yase topi naiya. Keganna ro. Iya ko engka bali bola makkinreng, idi wajarangi. Maraji, Pak. Iya, memang nyameng le, Pak, tapi maraji pi yo. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Iya. Iya. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai, Pak. Iya. Ya, makanya surga itu, Pak, sebenarnya mudah. Sininna tau mateppana Puang Allah, ibuki senga madeceng, Pak. Lao ri Puang Allah Taala, melalui sempajang lima wattue. Melalui sempajang lima wattue. Sedekahki. Idi yang orang tuanya jangki lupa doakan anakta. Jangki lupa sedekahkan anakta. Tuli pui malam mabbaca, suka tellu, suka pitu, passadiangan ri, Pak. Pakkatoji tu makkeda maja naka anre passadiangi masekke ko. Iya, mangka nasa anre passadiangi. Nah, itu ni perlu masekke mi ampai, magi, Pak? Iya ko dene tarima, Pak, donna pale Pu Imang. Iya pale ko dene tarima donna Pu Imang, iya pale. Iya tu, Pak, passidakkai manessa tarima. Ampai tu, Pak, toriolota, gurutta riolo engka tu, Pak, anre, engka minuman napassedia. Nasaba itu manessa tarima, Pak. 40 hari, 40 malam itu, Pak, mengalir terus pahalanya. Makanya, Pak, sedekah yang terbaik kata Nabi air. Ko ketemu magala beribadah, Pak, bawangi wae. Bawakan dia air. Pu Imang, Pu Katte, pengurus masjid. Tarima dakke kuru murus di masigi e, murus, mengaji ko masigi e, imang ko masigi, bawangi wae, Pak. Iya, na dengan na 39 essona bawassi wae. Iya, Pak, supaya mengalir terus pahalata. Mengalir terus pahalata, Pak. Mana ko Pu Imang je yuli nari mabbaca, Pak. Niga tau paling mari lo masigi kutanya Pu Imang. Niga tau narekko tania pagi sarai, Pak. Dia, Pak, yang paling luar biasa dekat sama Allah, ampe, Pak, alena yulli mabbaca. Bahkan, Pak, dia, de ubarani makkeda lebih mulia ustaz daripada Pu Imang, de ubarani, Pak. 15 menit sebelum utama tu kami menit kutu 20 menit kurang mana apa sih lisu kasi makrani. Nah, sininna tau mateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikkibuki senga madeceng kepada tarupa tau. Kibutuki senga madeceng lao ri Puang Allah Ta'ala. Rigangkanna, Pak, matu nalisuki lo pammasena Puang Allah Ta'ala, engka to turi rampe madecengi. Okko ka maroangi manta siapa? Engka kuri ibu-ibu mate makkedero, "Pak Ustaz, tau deceng ladde itu mate, Pak Ustaz, idi ibu-ibu e." Magi, Pak Ustaz? Biasa ka pole Rappang. Wettunna mopa tarima moto sewa mopi lo Rappang, Pak Ustaz. Pura ka natampareng ciceng. Siaga natampareng, Bu, dan dosa, Bu. Tapi turi narampe, Pak, decenna tauwe. Ternyata, Pak, namopa kiamala cedde mi, Pak, turi narampe tauwe. Iyanatu tauwe, Pak, biasa gandenga. Iyanatu riang biasa gandenga. Iyanatu riang biasa berika marakka lamari. Iyanatu biasa berika massarapo, berika marakka ladda. Iya mana, Pak? Namopa, Pak, passengereng ako tu cedde turi narampe decetta tauwe, Pak. Ternyata itu amala mannennungeng. Amala mannennungeng, Pak. Makanya, ibuki senga madeceng okko padatta rupa tau, rigangkanna matu ko lisuni lo pammasena Puang Allah Ta'ala, engka tuli rampe madecengi. Tapi sibalikanna gare, Pak, engka tau makaleleang mate, Pak. Aga napau tau e. Ko kigaru, Pak, tama nengka kada mate ya, anu, de to biasa-biasa. Tapi kalau orang baik meninggal, Pak, oh, ini le doang nanti baca ini Fatihah, didoakan, banyak macam, Pak. Tapi ko tau makaleleang mate, Pak, majai makkeda tenna la deceng. Iya, Pak, makanya ko makanya senga madecetta, Pak. Banyak yang hadir orang hari ini, ini salah satu tanra. Makkeda alena anakta tau deceng, mega pangkaukeng madecenna, iya maneng matu nassabari. Insya Allah, mabela pole paccalana kuburu e, dibangkitkan bersama para nabi dan rasul kelak. Dilapangkan kuburnya, dijadikan kuburnya raudatun min riyadil jannah, taman-taman surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu anak e, Pak. Saya sampaikan anak-anak semua di Madrasah Sanawiyah Rappang, Pak. Magi namarri, Pak, engka anak-anak amporong. Ya, Pak, Pak, biasa tu makkeda panrita e, kata guru saya, Ketua Majelis Ulama almarhum Provinsi Sulawesi Selatan, iya naseng 14 anakna sibakku, 14 anakna mattuju maneng. Mattuju maneng, Pak. 14 anakna, Pak, mattuju maneng. Makanja jamanna, makanja tu pangkaukenna. Itu seng mattuju, Pak. De tu niaseng mattuju, makkeda mega duina, makanja jamanna. Tapi de nasempajang atau maja sipa'na padanna rupa tau, de. Napatarri-tarri to matoanna, de, tania tiaseng mattuju. Kegani aseng mattuju, engka jamanna, makanja jamanna, engka najama, namomoni de namega ladde penghasilanna, tapi makanja batena mabbarekkada, makanja hubunganna lao ri Puang Allah Taala. Itu seng mattuju, Pak. 14 anakna degaga, makanja mana, Pak, degaga amporo ciddi mo. Biasa tu idi lima anak, amporo dua. Iya, tellu anak ke sesi di amporo. Aga rahasiana, jemaah sekalian? Aga rahasiana? Setiap anakna mejjokka. Setiap anakna mejjokka lo massikola atau setiap anakna memmassu pole bola. Aga napodangi, Pak? Dia bacakan doa. Apa doa dia bacakan? Bismillahirrahmanirrahim. Nang katani ko sarra napa bacaan? Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Itu, terutama kalau anak sekolah itu. Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Ko miki lebih mujarab, tabacakan. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Barakka itu, Pak, insyaallah, insyaallah mancaji anakta anak soleh dan soleha. Sininna tama teppan Puang Allah Taala, ibu-ibu e. Gampang ladde tu, Bu, sebenarnya di kutu melo long appalang. Makkeda ti Nabitta, nigi-nigi baine palennakangngi inungeng lakkainna narekko pura manre, appalanna pada narekko pura mappuasa sitaung. Bahkan makkeda Nabitta, nigi-nigi baine bauwi limanna lakkainna ko melo jokka lao majjama, pada appalanna narekko sudah mencium Hajarul Aswad yang ada di Mekah. Biasa mopa engka ibu-ibu mata ko miki lao majjama. Alhamdulillah ko biar. Iya. Sama halnya dengan mencium Hajarul Aswad. Itu pahalanya luar biasa, Pak. Makanya wanita itu bisa mendapatkan surga ketika dia taat sama suaminya. Tapi iya biasa mega sesa. Ku kampong laing, wih, maka di, engka di bapakna pole majjama, mana melo na manre? Kada ko muju nanre ko manasse. Engka tu pakkanre ko lemari pura penrekeng biasa tu mu tu tabotting. Aku miki mappeco-peco, maccobe-cobe, engka mo tu lada lamba cepat je ku kulkas ga sabawa ni kutu. Tu mare paje ko bole-bole makkitau tu e. Tapi dia ko dia apa? Kumi Belanda. Ye, ibu-ibu ko salo anu, salo dua makanja maneng, istri soleha maneng. Istri soleha maneng, Pak. Ye, balik kong kepada pada itu. Bapak Ibu saudara yang hadir, terakhir. Anakta, jemaah sekalian, anakta, Bapak Ibu, orang tuanya. Yang pertama, makkeda Nabitta, sedekahkan atas namanya. Ko meki mabela pole paccallaniki, bersedekahkan atas namanya. Patamangngi ko masigi juma-juma. Bahkan sering-seringlah kita sedekahkan atas namanya. Yang kedua, jangan pernah lupa doakan dia. Nasaba la yaruddul qada illa doa. Itu paddoangnge, la yaruddul qada illa doa. Tidak ada yang bisa merubah takdir kecuali doa. Makanya Nabi berhasil dalam dakwahnya, Pak, karena selalu dia berdoa. Selalu dia berdoa. Nah, Bapak Ibu sedang hadir, terakhir ya, Pak. Engka tu baca-baca, Pak. Sebenarnya ini rahasia para ulama ya, Pak. Tapi dia beri apa labarnya? Kan sebenarnya, Pak, pada kemana dosata to? Namu ustaz sih, Pak, kata dosana. Namo. Iya. Tapi, Pak, makkeda Nabitta, satu kali, Pak, orang meninggalkan sholat, ciceng, Pak, tau nasalai sempajangnge, siesso icalla okko esso ri munri. Siesso icalla ko esso ri munri, Pak, pada ko 1000 taung ko lino. Jadi ko ikka 10 tasalai sempajangnge, berarti 10.000. 10.000 taung ko neraka. Makkiro, Pak, ya. Tapi aja muta maselang. Aja muta maselang. Alfa sanatin mimma ta'uddun. Jadi, pekko ni, Pak Ustaz, aga le gora, le selleng ya. Makkedai, Pak, Imam Syafi'i itu sempajangnge, Pak, pura ipigau harus isellei. Pura de ijama, Pak, harus isellei. Ko 20 taung de tassempajang, sempajang tasellei 20 taung. Weh, wah, apa tu, Pak Ustaz? Iya, tu lagi lima, kalima, Pak, makarajing. Komisi gitu masselle maka watang. Nabitta wettunna tama Umar bin Khattab selleng, makkeda Nabitta, "Al-Islamu hadama min qablaha." Iko tama ni tau selleng tongeng-tongeng, ya dampeng maneng dosana mappurallo. Makanya, Pak, salat sunat tobatki. Sholat sunat tobat ki sebelum azan subuh. Dua rakang. Puang meka massempajang sunat tobat. Allahu Akbar. Dua rakang. Tapi engka tu, Pak, doang ibaca, de' nicalla te ko pi naraka. Iya. Iya. Ada doa yang dibaca itu, Pak, supaya de' nicalla te ko pi naraka. Ka purani ange toba, Pak, to. Purani massempajang toba dua rakang. Malam-malam dua rakaat, insya Allah diterima tobatta, nappa tabaca. Nigi-nigi baca naseng panritata. Bahkan Nabi menyampaikan, nigi-nigi baca setiap pura massempajang lima wettu, Rabbana, maponco'mi, Pak. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ini, Pak. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Nigi-nigi baca, Pak, narekko pura massempajang lima wettu tiga kali, de' nicalla, Pak, ko pi naraka. Dalam Quran satu ayat terakhir surah Al-Baqarah. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Itu, Pak, tamalkan. Insya Allah, Pak, pada siruntu maneng matu ku suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Bapak Ibu Saudara hadir, mengakhiri dari acara kita ini, marilah kita bersama-sama membaca suratul Fatihah. Dan pahalanya diniatkan untuk almarhum anak kita, saudara kita, kemanakan kita, alena Riang. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa, ila ruhi Riang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi, ma a'taita min asy-syarafi wal karama, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Allah, ampunilah dosa almarhum, ya Allah, lipat gandakanlah pahalanya, ya Allah. Ya Allah, hari ini, malam ini kami bersaksi beliau orang baik, ya Allah. Olehnya itu, ya Allah, ampunilah segala dosanya. Lipat gandakanlah seluruh amalannya, ya Allah. Lapangkanlah kuburnya, ya Allah. Jadikanlah kuburnya menjadi raudatun min riyadil jannah, taman-taman surgamu, ya Allah. Ya Allah, bangkitkanlah dia kelak bersama para syuhada, bersama para aulia, bersama para nabi dan rasulmu, bersama para wali-walimu, ya Allah. Ya Allah, tempatkanlah dia di surga kenikmatanmu bersama para nabi dan rasul. Ya Allah, semoga yang hadir pada malam ini, ketika punya hajat, Engkau segera kabulkan hajatnya. Ketika dia sakit, Engkau segera sembuhkan dari sakitnya, ya Allah. Ketika belum punya keturunan, Engkau segera berikan keturunan, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.